Bienvenidos y bienvenidas a este rincón donde las palabras se convierten en eco, donde la memoria de los pueblos canta entre el viento y las montañas. Yo soy Flor de María Pochita y hoy quiero llevarte a los Andes, allí donde el frío corta y la puna parece interminable, donde los caminos no siempre llevan a casa. Hoy te contaré la historia de una traición y de un canto que cura, la historia de un niño abandonado, de dos hermanos convertidos en sombra y de una pequeña ave, la cuculí, que no olvidó lo que es agradecer. Escucharás arrullos entre el silencio y quizás al final, como Lanchi, verás que incluso en la oscuridad más profunda hay una luz. La cuculí agradecida, del folclore andino. Dos muchachos de mala índole, acostumbrados a martirizar a los animales, fugaron del hogar, llevando consigo al menor de sus hermanos, con engaños y halagos, en la esperanza de librarse del trabajo de la chacra y de ayudar a sus ancianos padres, viviendo en la vagancia y ociosidad. Viajaban a toda prisa, temerosos de que les dieran alcance y coléricos por no poder alargar las jornadas cortas que hacían a causa del chicuelo siempre retrasado. Fatigáronse a su vez, agotadas las provisiones y sin rumbo, muertos de hambre y extraviados en la puna, se pusieron a descansar. Lanchi, que este era el nombre del chicuelo, arrepentido de haber cedido a la seducción, se quedó profundamente dormido. Tramaron así los perversos la manera de deshacerse de ese estorbo que les consumía el fiambre y los traía mortificados con su llanto y los ruegos para regresar a la casa. Había llegado la oportunidad de poner en práctica sus designios y concertaron los medios para deshacerse de él. El más desalmado opinaba por matarle, pues pensaba que de esa forma ya no habría quien los delatara. El otro pensaba que sería mejor cegarlo para que no pudiera guiarlos más, eliminando cualquier posibilidad de que alguien los encontrara. Vacilaban en la elección cuando así lo hicieron. El chico despertó sobresaltado de un ensueño tenebroso y terrible. Lo sujetaron al suelo mientras el pequeño gritaba, lloraba, se debatía, pero no había escapatoria. La pobre criatura estaba aterrorizada. Vio a sus hermanos como buitres sin compasión que lo cegaron para siempre. Más crueles que jaguares, no se conmovieron y se lo comieron, como para borrar la imagen de su horrendo crimen impreso en la dilatada pupila del espanto. Mudos, sin remordimiento, presurosos, se alejaron los monstruos, perseguidos de sus tétricas sombras. Taciturno ante la magnitud de su sufrimiento, yerto, exánime yacía el huerfanito. Rompen el sepulcral silencio los melodiosos acentos de un corazón tierno a su quebranto cantando. Se incorpora ciego y desamparado. Vaga a tientas dirige sus vacilantes pasos hacia donde resuenan esos ecos de simpatía a sus ayes del dolor y tropieza con un quenual de cuya cima partía esa llamada cariñosa, esos suspiros a su soledad y abandono. Abraza el árbol con fruición
Trepa el cieguecito y coge a la cuculí enredada en su nido, que al sentirse prisionera implora perdón, procura desarmarlo con sus ruegos a fin de que no la sacrifiquen y sollozante le dice: ¿qué mal te he causado? ¿Soy acaso como los hombres que entre hermanos se destrozan y se matan? Suéltame, te consolaré en tu aflicción con mi arrullo. Movido a compasión, la deja en libertad, suplicándole le sirviera de lazarillo hasta poder aplacar el hambre y la sed que le atormentaban. Pasmada la tortolita de haber hallado corazón en un hombre y misericordia en un niño, le ofreció unos polvitos blancos con los que debiera cubrir sus heridas, 2 cristalitos de yeso para rellenar las oquedades y un palito con el que debía azotarla suavemente todos los días. Así lo hacía, y poco a poco las tinieblas se le hicieron luz y vio el sol, fanal perpetuo suspendido en lo alto que ilumina eternamente el mundo. Agradecido por tan inesperado beneficio, de rodillas, levantadas las manos al cielo, no sabía qué hacer con la cuculita. Ahora llévame contigo, no me prives de la libertad, que todos los días, cuando la estrella matutina huye a esconderse, te llamaré. Rupay, Cucuy, Tanram. Y así terminó la historia, o al menos así la cantan en los valles. Dicen que Lanchi recuperó la vista, pero también algo más, el valor de la bondad y la fuerza de una promesa. Desde entonces, cada mañana, cuando la estrella matutina se esconde tras los cerros, se escucha un canto suave, una voz salada que dice: porque a veces la misericordia no viene de los más fuertes, sino de quienes conocen el dolor. Y cuando esa misericordia canta, puede devolver la luz a los ojos y el rumbo al corazón. Si alguna vez te pierdes entre las montañas o te sientes solo, tal vez ese arrullo también sea para ti, porque hay cantos que curan, cuentos que no se olvidan y corazones que, aunque heridos, saben reconocer la luz en el lugar más inesperado. Gracias por escuchar, y si te gustó, quédate cerca. En este rincón siempre hay una historia que quiere volar contigo.